Sithethe. Abekuqaleni kwami ndinaye uMafa uyakumazi ke kambe kwesa scheme seBE. Mafa masikwamkele kwimbathi. Ndiyavuya kwibhato. Mafa kokokuqala kuthiwa wena apha eKapa uze ngedonki kudala wemkayo uze kule jazz. Lo hambo lami losibini, uhambo lami lokuqala ndanisuke eLisdale ndaye eBhayi. Ndiyaqala uphinda ndamuhambo losibini ndabheka eKapa ke. Ndikuvile. Oqala ndikujazz yeah. Alright. Kokokuqala iexperience yakho ibenjani apha kujazz uzawuthi kangoku? Ukuzokuthi kangoku andiyazi bengathi ndikhutshwe into engathi bendikhutshwe eboxini ndimtsha ndibona abantu bendiqhela ukuba bona eTV as upastor naye besitsho so ibi experience emnandi nami ndizixelele ngokuba nakunyeko zayo ndifuneka ndilapha eKapa kule minyaka elandelayo funeka ndilapha eKapa anayo to any choice ndivuleke amehlo ngoku ifama le imkile okapha ku kwimvumi zasekhaya ukusherisha istage nemvumi ngompondo hlanjwe ucinga bethetha ukuthini kuzo lonto ithetha lukhulu indlela kwa abantu ababonakalise ukuenjoya umculo wase